Hilhkikna, Deuteronomy a lian 28, a neu 47na ah bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah Israel-te kiangah nuam na sak hun un lungdamna le lawpna tawh kei na sem lo na hih manun mi sila na suak kik ding uh hi ci lo. Lawp khawng pen a mawkmawk i sak khak leh Egypt gam pana a honkhia Pasian in ah amau a lungdam lungtang nei ding, a lawp lungtang nei ding a lamen e. Ai thupha kong piak khempeuh zong no lawppih beek lo na hi uh leh, aw tua bang ding na hi uh leh ken ka khut lakhia ning ei, galteng pai ding a sila suak kik ni uh teh ci. Lawp loh khak ding zong lauhuai veve. Tunin Pasian nasem hih lai-ah hong kihel khempeuh zong le mailamah zong thugen sia khawng, pawlpi kem sia ding hong kihel khempeuh zong na lawpna uh na mansuah ta uh hia? A kei i lawp kik nuam hia? Maw. Tua i Tedim labu a, Come the fount of cih pen, hong pai in thupha namkim nak cih la phuakpa pen, tua la phuak khit ciangin ah saw sia hong sem in ah thugen zong bangtan hiam hong minthang in ah, ahi zongin huzap hong neih pian ciang nainganzi hong kidiah khai ve. Nainganzi hong kidiah ciang tua lamin kai lo liang. Pasian nasep le nainganzi kisai lo a ci lam a gen nuam hi lo kai maw. Tua pen bel thulu tuamin a pai kha in cin. Ahi zongin tua lamin kai lo liang ahi ciangah a khamitna zong mansuah tektek in ah a tawptawpna Pasian hong taisan suak ahi ve. Nikhat sakol lengah a tek, a tua lai taxi te pen sakol leng ahi ciangah a tut laitak, nungak no khat in ah a mut kawi, mut kawma ci mut hiauhiau in ah, a mut hiauhiau le amah a khitui luang e. Tua na la mut pen hun khat lai ka lawp mahmah lai ka phuah hi. Kei tun Pasian tawh kigamla mahmah ta hing ci. I lawp nawn loh khak ding, Pasian sungah i lawpna i mansuah ding lau i hih manin ah i lawp tawntung theih nading, lawp vatvat, lawp lo vatvat cih hi lo in ah, Topa dingah lawp den kei maw, lungdam ngeungau den kei i hih theih nading thang pia nuam ing ei. Tutung kong zin ding un ah, hih lai-a thugen ding hi ta leh Malaysia thugen ding limlim Pasian kiang ka thunget sungah lungdamna cih pen nakpi takah ka lungtang ang kilo e. Lawpna, bang hang hiam cih leh ei pen haksa pi a Kawlgam pana Thai tawn maw, koi tak maw tawn maw Malaysia tung in ah, Aussie maw, America hong pai ding lawp mahmah in ah thu ngen ngen mai mawte, va tung. Ai leitung mah na na hi, haksatna mah na na om, noplohna mah na om, mawhna mah na om ahi ciangah Pasian sungah lungdamna nei lo i ciangah America tungin kigui awk, Australia tungin kigui awk. Gui awk ngam lo ahi ciangah zu dawndawnin zu tawh kithat suk mai. Nupa kituak lo. A sunmang gam tung ta in, ahi zongah a sunmang gam pen vantung na hi lo ahi ciangah, Pasian nei lo ahi ciangah a lungdamna kum khat kum nih ciang mang. Ei mi kitam lua e, Aussie, America khawngah. Tua ahih man nong tun ma un koikoi na om zong un ah Topa sungah lawpna nei dingin Topan thupha hong pia hen. Tua kideihsak i hih manin tua a kigen sawm i hi a, limtakin tua ka kammal hong na ngaihsak le uh cin. Hih lai-ah Pasian sungah lungdam dan na theih kei uh leh na omna gam uh kikhek phial leh zong nangmah hi veve ding na hih manin, nang lungtang mah hi veve ding ahih manin lungdamna sawtkhan nei tuan lo ding na hi ve. Ahi zongin Topa hong piak ding lungdamna lawpna nei le uh cin. Sawltak Paul thonginn ah a om lai-a a khut sikkol kibulh, Lai Siangtho nangawn gelh thei lo, aman gen thawh in ah a kiangah Titu in gelh. A tawpna a nuai-ah Titu kong gelhsak hi ci liang. A eng tua kawmkawm a 160 vei val bang lungdam un, kei lungdam hing, na lungdam un. Rejoice in the Lord. Nuam ngaungau un ci. Bang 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 i tuak phial zong a, a sia i pa, a pha i tuah ding i sunsiah thei om kei. A zong tua bang i tuah laitak a zong lungdam ngaungau. Topa leitungah nong koih lungdam ei, nuntakna nong piak bekbek zong lungdam ei, a ci thei lungtang i neih kei le bel koi gam koi gam na om zong aw, na nuntakna uh cimtak ding na hi ve vaw. Tua hun hong tung ding i man tua hun a tun ma in ah ei bang ci lawp ding cih pen nak gen sawm mahmah hi a ngei maw. Thu ngen ngen, thu ngen ngen mai in kap liang mai a, kum a kum a ngak in ah gamdang tun nuam lua a tun uh ciang vantung na hi lo ahi ciang a lamet bang lo in ah lungkia dildel, lametna nei nawn lote ka muh ciang ka khasiat ta suak ahi ve kei. Tua ahih man hih lai-a omte nung tua cih ding uh kideihsak lo i hih manin ah, tuzan in a nakpi takin ah tha kipia nuam i hi hang, lawp mahmahna tawh. I dan in a en leng lawpna a nei nawn lo nuntakna pen hehpihhuai ngaungau mai uh ei ve maw. Khang khat bekbek nungta ding hi hang a, sawt i dam pen le kum 80, kum 60 khawng hi ding hi a, nuntakna hang a lungdamna nei lo. Sung pana hong phul nuamna nei lo. Haksat them thuak leh ci suk pah mai. Inn tung pan hong diang khia nuam pah. Seihpiat suk gawp pah. Nuntak zong man nei kei khawng ci suk pah. Topa thupha tawh. Topa ka thupha ka cihna pen a hang om ahi a. Kei a ding khawmkhawm Topa thupha tawh haksat ken zong tuak ka hi a. Ahi zongin ah, ka pianthak pan Topa in ah nuntak khak kisikna lungtang nidang ka neih zel pen khatvei zong hong pia kik, hong pia nawn lo ahi ve. Topa sungah ka om pan bangzah ta in haksa leh zong, tua inn khawng a misi neih ciang, kei ka pa si khin in ah, i pa khawng si vui ding, i ute khawng si a vui ding a om, kidah mahmah hi ve maw. Ahi zong i lawm hoih khat in a gal dingin hong pai leh tua lungdamna khat kinei hi ve, na telsiam uh tam. Tua bangah bangzah ta in leitungah haksa i tuak zongah Topa i kiangah om tawntung thei leh tua lungdamna khat kipai den hi ve aw. Tua pen hong pia nuam hi ngei maw. Tua pen kei kong piak thei leh hong pia nuam, tua hong zuak hi ngei tuzan. Tua na deih uh tam a ci nuam hi ve. Tua Topa sungah lawpna, lungdamna khat pen. Pia zan i tak dan in ah kitohna khat bawl kik leuleu ni in maw. Siam Lian in na mi to dan hoih sa ing ci ciangah, pianthak ma zong mi kito zel in pianthak khit ciang to ding mah hi zel kha in cin. Hong to ning in ah, hong ngapna om uh leh. Piangthak lote hong to ning ei. No tawh piangthakte ka kibat lo na uh maw. Leitungah pen haksat i tuah ding pen i vek a tuak ding hi ve, i pelh thei om lo. Tua hangah Tedim labu phuakpa in a bang gen, a pha a sia ka tuah ding ka sunsiah thei om kei ci. Na piangthak a na piangthak kei zongah leitung haksatna na tuah ding pen na tuah ding hi mai. Pelh theih dan om lo. Bangzah ta in kankuat sawm le zong kankuat thei lo ding. A nuam a haksa tuak ding. Tu laitak a lungdam nuamsa na hih leh sawt lo ciang dah dang om ding. Tua sawt lo ciang dah na hih leh nuam dang om ding. Tua dan a pai den e leitung pen. Na nuntakna pen. Ahi zongah tua bang kim laitak piangthakte in ka neih uh, piangthak lote in na neih lo uh pen. Haksat ni zongin, nuam ni zong sungtawng pan Topa lungdam i ngei, nong piak nuntakna lungkim ngaungau i ngei cih pen no piangthak lote neih lo na hi ve ua tua pen. Tua pen theology danin gen leng proleptic theology kici in ah, vantung tung nai lo napi leitungah vantung ciam khol kici e maw. Tua zawh si le ung, ko vantung tung lailai ding. Noah pen leitungah lah nuamsa lo lo. Sih khit ciang lah nuamsa lo kan. Hi mawk ai ciang, tua mawk bel ung to hi ngei. Koi a nop zaw hiam ung sin dih vo. Ung heh un lang piangthak giap leu cin tua ciang thei ding hi ci maw. Tua dingin a Topan thupha ung pia hen aw. Ung nak heh pha mahmah un la Facebook khong a Sia Kham Khuan tua gen mahmah tuni na piangthak hi ngei. Khong ci leu cin maw. Kilungdam mahmah ding hi. Tua bang ung ci mahmah seih piat luai ing tuni pan zu le sa ngawlin kikhawm den ta ning. Khong ci leu cin a hoih lamah seih piat ci kai veken tuate pen. Ina tua dingin a Topan thupha ung pia ta hen. Blaise Pascal maw, piantitte i mipilpa. Amah pen scientist tua i computer teng pian theih nadinga a tincia mathematics a gelh masa penpa hi. Khuak hoih cih taka hoih ahi ve. Science na sin le zong Pascal sin kha ding, philosophy na sin le zong sin kha ding, theology na sin le zong sin kha ding. Blaise Pascal pen piantitte mipil hi. Pelh theih lo amah pen. Tamai history na sin le zong sin kha ding. A khuak hoih luai cianga. Ahi hanga ung piangthak ahi ve maw. Ung piangthak cianga a lawm mipil dang Pasian a taisan khin tengin a lamdang sa luai ina. Blaise Pascal aw nang na pianthak lai zang mawkmawk sum tak cei ci. A zenzen in sin la Pasian na om kei le nang leitung nuamsa kha nawn lo sum lua teh ci. Tua bang na om pianpian uh hia? Pasian na om kei vat le. En leitung i nop teng ki ka lo ci maw. Tua bang khong na om pianpian uh hia? Tua khong tu kimawl ding hi lo ai maw. Khatin pianthak khong haksa kei lo a. Dai leng sa zong kipiangthak thei hi ci. Ka sih ding kuan ciang piangthak lian ning ci na. A theih lo pen sihna in pen kei hong pai ta ning ei ci va hopih lo e. Pha sak ciang a la ziau e maw. Sihna in. Tua Blaise Pascal pen sihna tawh kisai hong gen pak lai ning. Iran te in a tangthu, Iraq te in a tangthu, Muslim tangthu khat om in a, Arabic tangthu khat. Bang gen uh hiam cih leh, ni khat mihaupa i silapa pen van lei dinga sawl leh tua mihaupa in a va pai in van a va lei leh Damascus khuapi a lut leh sihna va mu ahi ve. Sihna pen a mial ngeungau ai tam thei keng. Mi la zel mi sihna pen va mu kha. Amah zong kihta lua in a, tai cih tak tai in a pu kiangah a van zong lei lo. Pu, kei tun huah khuapi dang a pai ding, Samaria lam a pai ding, Samaria lam a pai ding, tu zanzan a pai ding ci. Bang hang a maw, bang hang a maw ci leh a pu in a, sihna Damascus ah na na om in a, Sihna in kei hong en gemgam, kei la ding ang pai hi ding hi. Hih khuapi om kei ning, Samaria lam a tai ning. Tua cih tak ciang amah zong a sakol la in Samaria lam zuan a pai. A pai leh a pu zong lungkim lo ei ciang a Damascus khuapi a tai in sihna kiang a va pai. Na hih lai bang hong hih na hia cih leh, ka silapa lak sawm na maw cih leh, mawkmawk hih khuapi a na silapa tawh kisai tuni bangmah nei keng, nitak ciang Samaria amah la ding a pai ding hing ci. A silapa pen a sih nading zuan a na pai gige. Sih ding hun kithei lo e. Malaysia nuntak nuam zaw ding a pai hi mai thei, ahi zong i sih nading mun zuan kei mai thei. America i lametna mun tung mai thei, ahi zong i sih nading mun hi mai thei a, hell maw vantung gam i zot nading mun hi thei e. Tua ahih manin a limtak ngaihsut kul hi ei maw? Kimawl hun hi lo. Blaise Pascal pen kiang a tua ci uh leh aman bang gen hiam cih leh, limtak ngaihsun phadih ni, tua pen kikum ni ci-in a. Philosophy a Pascal wager kici liang ahi ve, kisin ngakngak in a. Aman bang gen hiam cih leh, a zenzen in Pasian na om lo hi leh ken bang sup lawh ding ka hiam cih leh, ka sih khit ciang bangmah om lo ding ahi ciang ka sup ding peuhmah om lo. Ahi zongin a no Pasian a um nuam lo, a piangthak nuam lote pen a zenzen in Pasian na na om hi leh, a zenzen in Pasian na na om hi leh, no vantung sup lawh ding. Hih leitung ah lah tua ka neih Kha Siangtho kithuahpihna, ka lawpna neih, ka lungdamna neih lah no neih kha lo ding. Lak sup tak ni uh cici. I telsiam hia? Tua hi ve, den a kong to pen Pasian neiten hih lai leitung ah lah haksat kawmkal ah zong lungdamna nei, ahi zong vantung ah zong a thuk zaw lungdamna nei kan lai ding ka hih manun ah, tua Jesu in hong pia nuam ahih man a nei lo na mu leh tu zan na na sang un ci-in a kingen nuam hang. No a dingin na tangthu a kikhel zan hi thei hi maw? Tua ahih man tua sungtong pan lungdamna, lawpna i neih theihna dingin bang ci ding? I Lai Siangtho pen a kammalte khat zong pelh loin na na sim kikkik le uh cin, a lamdang mahmah pen Emau lampi panin a paikhiat uh ciang a lamet mahmah uh Topa Jesu pen hong honpa hi ding hi ta, Israel gumpa ding ci a zuih ngeingai uh pen hong si leuleu lai zang ahi ve. Amau a si ding a um lo. Rom kumpi a khuplet ding a uh pen hong si, lungkia lua ta, thokik ci lai. Kuate in mu a cih ciang numeite, tua lai-a numei kithusim lo ahih cianga tua numeite kihen peuhmah um zizen sam kei ni ci-a khuadang zuan a pai uh ahi ve. Jerusalem Pasian ompihna khuapi nusia khuadang zuan Emau a pai uh. I Lai Siangtho a en le uh cin a mai uh khing hi ci, Mangpau sim le uh cin their heart is cold, a lungtang uh dah hi ci maw. Lungtang dah a Emau lampi zuan a pai laitak uh i Topa a kiang uh a va pai hi ve aw. I Topa hoih dan, hehpihna i cih tua hi ei. Aman a first step hong la tawntung. Aman kal masa hong la tawntung. I taisan lai nangawn amah i kiangah hong pai maw. Tua kiangah pai in ah a mai uh khing hi ci. Tua lungkia mahmah ta a om laitak uh Topa a kiangah va pai in ah Topa in va hopih. Bang vai om ahia ci. Nang thei lo maw ci. A nuihzak huai dan a taktak a tua ni a thupiang taktak a thei pen Jesu bek ahi ve, hihte in thei lo ahi ve. A theipa kiangah nang thei lo maw ci dep uh e. Tua ciangah Topa Jesu in bang thupiang ahia cih ciang, tua ciang gen in, ko Jesu kicipa zui in ah i ci ci thupiang in ah, hih ka biakna makaite in hong thahsak hi ci gen. Topa Jesu in ngai, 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 a ngaih khit ciangin ah Topa hong kipan ta. Topa hong kipan in ah Lai Siangtho hong hilhcian diudeu cianga Mosi pana Jesu thupiang ding teng hong hilh ciang a lungtang uh lawp hithit ci ve aw. Point khatna na gelhkhiat nop uh leh, a lawp tawntung nuntakna na neih nop uh leh Pasian kiang thu ngen inla, thu koko mah niteh, ahi zongin ah a ngiatta na khawl kenla nang zong na ngaih kul hi. Hih tegel a lawp nadinga amau khawl phot un Jesu pausak uh ahi ve. Ei a a piahtana pen thugen samsam in, thoi Topa tuni in kem in maw, Topa ka nasep nang senpisak in maw. Pasian in hong dawkna ngai kik nawn lo maw. Topa in bang hong gen nuam hiam za kik nawn lo. I nasepna dai vangvang hi ciang bang hang lawp mah ding. Kua tengin ka nu in online a na en ding ahih ciang ka nu hong phin pak ning e. Ko ve kimai, ka nu tawh ki-it mah, kimai ngam mah. Kua tengin kei nu dandan na nei vua. Ei gen nop gen a phone set leng zong mah gen nopte gen khit ciang khia. Tua dan a nei teng khut hong lik pak dih maw. Kua teng tua dan lawm ngaih nei a ci ka. No saupipi message gelh in a man line khat tawh hong dawng ci khawm om hia. Nungak khat in ci kei ai ve. En i gen nop nei a i hopih nangawn pen amau gen nopte gen samsam khit ciang hong khe zen uh hi ve aw. Pasian en tua dan a kibawl kha hi ve aw. I thunget hong dawng kei khawng ci, hong dawng lo maw, i ken nang hong dawngna a ngai dinga nang buai lua maw. Topa in hong hopih kikna a ngai dinga nang buai lua. Ngai hithiat man lo. Hihte pen a lungtang uh a lawp hun pen maw, amau a pau laitak hi lo in ah Pasian a hopih kik ciang ahi ve. Na lungtang a lawp hun ding pen maw, praise and worship laitak hi lo mai thei. Nang Pasian a dingah na na hih laitak hi lo mai thei. Dai inla Pasian ka hihna thei in, Late 46. Tua na hih khit ciang, Topa ken kei ta vuan teng zo ta ing ei, kong nget ding teng, kong sak ding teng sak khin ta, nang hopih ta o ci-in ah gamdaih hun na zat zel kul ahi ve. Pasian pau ding khong kituh mun luai ta maw en. Pasian pau ding khong tuh mun luai ta. Na phone tek un a tawi deuh le. A nei lo na mu le upate kiang na ngen un la ci ka lia. U Piang in hong et dan man nawn kei. Na. Tu hun ciang maw, kha galdona i cih pen maw, Hindu biakinn khong bel om in, khalam ah zong bel a gih hun om kha in cin a heng, no biakinnte bel a huih zang mahmah i ciang Pasian tung ka lungdam ah. In hih sung hih kim khong ah kha galdona pen maw, huih lak a nasemte hi lo mai thei ve. Tua dawi hawlkhiat kei hi lo mai thei. Tu laitak ei pawl kha galdo maw, hih khong ahi ve. Hih khong hi ei kha galdo. Pasian aw i zak ding hong dan lian penpen hih khong hi thei. Kua teng zingsang na thawh phet vua phone mai. Pawlkhat bang tho nai lo. I mu lai ning. Pawlkhat sawnsawn bang tho nai lo mai phei in, ai, message a khak ding a lamet pen khak lo i ciang a koih kik in a hehsa tho. Ni khat bup heh suak. Ko siate nangawn peng lo kai ve uh ahi pen. Ka lupna kiang ka koih ciang, zingsang Lai Siangtho ka maima, hih mai kha zel ka hih lam ka kitheih ciang, Topa thupha tawh. Ka lup ding ciang a ko ka phone uh lengla khan a koih ta kai ve vua. Lupna khan a koih nawn lo. Ka kiang a koih nawn lo. Bang hang ka phone sang ua Pasian kammal thupi zaw. Tutung i thugente pen hong practical mahmah ding ahi maw. I zat pah theih dingte. Abstract theology, huih lak a leng theology lo ding. I zat pah theih dingte in ah, na na zang leu cin hong manpha ding hi. Hih zah val a i khamitna a tawkehsak thei ding om lo mai thei tu laitak. Pasian it taktak na hi uh leh na thawh phet khawng uh Lai Siangtho na mai pah sin di vaw. Tua reels bawlpa na mu kha uh hia? I phone zat dan in Lai Siangtho zang leng cin tho, Lai Siangtho sim. Nai leng bu ka pai, Lai Siangtho sim. An huan, meh huan kawm in ah, a meh, a tui a so ding ka kawm a. Tua ci khong hih zen leng, hih zen leng, Pasian lungdam le maw. Aw, Topa na hotkhiatna bek hi lo a, leitung mahmah zaw mah din hong zang nuam le Topan hih theih loh nei lo e. Aman hong hehpih le maw, aman thupha hong pia nuam le maw. Hih nu hih pan kei hong lunggulh ve aw, ka aw a zak ding ut ve aw, hopih nuam ing, ka thusim hilh nuam ing ci le maw. Aw. A siang gen leng Topan hong hopih nuam lua, ei a buai lua i za ve a ngai nuam lo. Pasian hong hopih nuam in, hong hopih nuam, hopih pin en ngai nuam lo in ah, i cinat ciang khong ah, Topan zong i thungen thang dawng kei ci khasia nuam dek lai, tu ba kum nih sungah hopih teng e le koi a ci nuam kai ve. Nang hua lai a koi a om. Tu zawh kum nih khit ciang cina ni cin, cancer nei ni teh, tu a pan kithawi khol in hong ci nuam zong hi thei e Pasian in ah. Tua tak a na pai ciang, tuahsia ni cin a hang lungke keng ken hong ompih ning ci mai thei Pasian in. Ahi zong a ei buai lua a ngai ding ah. Maw. Hihte in ah amau lampi a ten i lungtang lawp a cih pen. Amau dai ta in Pasian Topa Jesu pau ding a kipat ciang a lungtang uh lawp hi ve aw. Na nuntakna uh ah Topa volume na khan un la, leitung volume na kiam dingin Jesu min tawh hong thum nuam ing ei. Facebook volume khawng zong maw, na khia sin di maw. Nekzonna zang na hih kei buang uh leh. Khat hong gen pak ning ei, nang Facebook a lai na post man a leitung kikhel lo ding cih bel amah khan ngam ing ei aw. Tua, nang Facebook a lai them na post man in ah gam nai ngan zi kikhel lo pelmawh ding hi cih hong amah khan ngam ing ei. Tua ciang nang tua na post le mi post na simin khalam hong hatsak ahih kei le nang tawh kisai lo e. John Wesley, nu Susanna Wesley pen a tate takepna ta 14 val nei e, 19 i zaw lai a le. Takepna lawhcing mahmah. John Wesley om kei le England gam vut le vai a suak ding. Wesley hang a kikhel. A naupa Charles Wesley in i Tedim labu hong pia. Ei pau a phuah ben lo maw. O mi sang tampi in zaisa ding, hong tan vanglian phat un, cihte pawl khong a phuak pen Charles Wesley unau ahi ve vua amau. Methodist pawlpi hong pante unau. Khanlawhna tun na dia Pentecostal na om uh le ci kha dek. A biakinn a om in a, na om uh leh ci kha tek zen. Maisak vo. Pentecostal khempeuh in a, na pupi uh pen John Wesley hi. Conservative, fundamentalist zaw lam deuhte a ding na pupi pen John Calvin hong hi zaw ding in a. Ang Pentecostal lam khempeuh John Wesley. Tua AG i cih lampangte maw, tuate khempeuh pen John Wesley hong hi ding ahi ve. Evangelical zaw lamte a pen John Calvin hong hi zaw ding in a. John Wesley a naupang lai a nu kiangah hong pai in a, nu, mawhna i cih bang a hong ci ve aw. No na tate un mawhna i cih bang hiam cih dong leu na bangci dawn uh tam? Thei peuhmah kha ngei, siate dong ngei ci maw. Pawlkhat in, ahi lo lo thei uh teh ci maw. Tua bang mi, tua bang na khelkhel dongte a hai kici ve hong ci lai ni maw. Ang John Wesley nu in a kammal maw, Wesley aw, na sia le pha theihna hong nawngkaisak thei peuhmah Pasian kha in hong ompihna, na phawkna, na sensitivity hong nawngkaisak thei peuhmah, Pasian thu ah na lawpna a kiasak thei peuhmah, bangzah ta in tua pen thuhoih hi leh zong nang a dingin mawhna hi ci. I za hia tua pen? Bangzah ta in thuhoih ahi phial zongin Pasian tawh na kinaihna hong nawngkaisak ngeingei leh nang a dingin mawhna hi Wesley aw ci. Tua bang nu a neite khong lawhcing takpi mah uh ahi ve. Facebook khong zong a sia hi kei e. Ahi zongin Pasian tawh hong kigamlatsak a, Pasian tawh hong kinaihsak kei, nang a dingin mawhna hi ve. Tua ahih man hehpihna tawh na kiang ua tek na len un la, leitung va lum khiam ni in a, Jesu va lum khan ni na kici pak dih vo. Marka, Marku a lian 7 a neu 31 pan 37 na sim uh leh bang thu na piang ding hiam cih leh, Decapolis kici Gentile-te khuapi ah Topa Jesu hong pai in a, khuapi kua lakah hong paisuk in a Topa. Bilngong khat Topa Jesu kiang hong tonpih uh hi ve, khuaza thei lo khat. Hong tonpih ciang uh a Topa a Lai Siangtho na sim uh leh, Marka lian 7, Topa in mihon lak pan paikhiatpih hi ci sese hi ve aw. Mihon lak pan paikhiatpih in a, a bil sung sawksak in a, maw, Ephphatha ci in a, a bil kihongsak ci. Bang hang a mihon lak pan paikhiatpih sese hi tam? Pasian aw na zak kik nop uh leh maw, gamlum vengvung mihon lak pan na paikhiat phot uh kul hi. Na Khristian nuntakna uh a serious a citak na hi uh a, Khristian a mawkna, a min a Khristian hi ngelngul, lunghina hing Khristian hi nuam keng, biakna ka neih vevet citak nuam ing, biakna nei piangthak kici nuam vevet ka hih leh kician nuam ing a ci nuam na mu leh maw, mihon tawh na kikhen uh kul hi. Topa bek tawh hun na lak uh kul hi. Jacob in thupha a ngah ding a bang ci a leh, a zi a ta teng, a ganhing teng, a nasem teng nusia in Pasian va buan phot ning ci a paikhia e. Nang tawh Pasian bek hun na zat zel kul e. Na zat lo uh a sawt ta hia? Zuau khempa pan thupha ngahpa hih nadingin ah Pasian bek tawh hun a va zat kul e. Ka gen na zak khin phial zong un ah, hoih sa lo mahmah ka hih man hong gen kikkik ning e. Jacob i thupha ngah dan a lampi, Jacob bangin thupha na ngah nuam uh hia? A lampi na thei uh hia tua pen? Pasian tawh zan kim lai a kibuan ciang a, Pasian in bang dong a leh, na min bang hi hiam? Ka gen a za nai lo na mu leh, na min bang hi hiam a cihna hang na thei uh hia? Jacob pen maw a mut pupi khat hi na. Siang gen suk mahmah ni. A huih thau a hat pawl hi na. A hi zalzal pawl in. A pa khuamu lo mittaw pen a khem lai a, a pan a khut lawng in ah, na khut ka lawn ciang lah Esau a bang e, na aw lah Jacob a bang e, na min bang hi hiam ci. Bang ci dawng a le Jacob in, ka min Esau hi. Tun amah bek a a nungta Pasian tawh hong kibuan ta. A pa bang a mittaw Pasian hi nawn lo, vantung leitung a mu, na khempeuh a thei, a i mu ngei lo Pasian tawh hong kibuan ta. Tua ciang Pasian in na min bang hi hiam ci zen hi ve aw. Tua ciang Esau ci thei nawn lo. Na khempeuh a mu Pasian tawh hong kiho ciang, ka min Jacob hi, man hi, zuau phuak pai mah teh, ahi zongin tuni-in kipulak ta na hih manin ah nang pen Israel hong kici ta ding hi maw. Na khempeuh a mu Pasian, na kamsiam in a sel, na sungtawng a thei Pasian kiangah, Topa kei hih bangpi hing na ci sin dih. Topa kei hih bang hing, ahi zongin hih bang mah in hong zuan ing na ci sin dih. Na hihna bangin hong zuan na hih man, Na hihna bang kong nusia kei ding a, thupha in kong bawl ding hi hong ci thei Pasian hi. Ahi zongin tua na ut uh leh Topa bek tawh hun na lak uh kul hi. Buai mah uh teng telsiam ing, nasepna gam hi mah teh, uh hi mah hong telsiam ing. Ahi zongin ah, vantung leitung a khut ah a tawi Pasian nang a ding hun nei na hih leh nang zong nei thei sam ni teh. Amah bek tawh hun nei thei sam ni teh. Pasian tawh nang bek a hun zang ngei lo a, ka khalam hat thei takpi kei veng a bang ci ka leh i pawlpi hia leh na ci leh, hi lo nang. A buai nang. Mi buai lo nang. Maw. Pasian tawh no bek hun na zang ngei uh hi a hehpihna tawh. A nihna dingin ah, Topa Jesu in ah a hopih ciangin mawk hopih lo in ah, Lai Siangtho bup pan Jesu tawh kisaite hilhcian hi ci ve aw. Lai Siangtho na sim uh ciang tha na ngah lohna pen uh maw siang gen leng. Pasian in hih hong piak pen Jesu tangthu hong hilh nading a hong piak hi in ah. Tua tangthu sungah ei le ei kimuh nading a hong pia hi in ah, ei hi masa lo ei ve. Tua ciang Lai Siangtho na sim uh ciang Jesu na zong ding uh, Jesu mu le uh cin lawp ding na hi ve vua. Na honpa mu lecin, hong tanpa mu lecin, na kumpipa mu lecin lawp ding na hi ve. Lai Siangtho bup pen Jesu tawh kisai gen hi ci zen hi ve aw. Ei pawl bel angsung thei a sim lo liang ei ciang a, khat veivei i sim ciang nuamsa lo. Ka lawmte Lamkate, sanggampaite kampau zang khat in bang, Bible le i sim ciang hong ci gaga hi ve aw, ci mawk e. I sim thadah in cin, khatvei sunsun a ciang a va sim dih ci lele, hong tai ni lo, ci mawk e. A sim dan khial lai ve. Lai Siangtho na sim uh ciang Topa na zong un aw. A humna tua ciang tel takpi pan ni. David tawh Goliath na sim uh ciang na bangci sim vua? Angsung thei na sim le maw? Aw, ken zong Goliath zo thei ci khong sim thei mai thei. Ahi zong Jesu zong in sim leu cin maw? Aw, kei tangah mawhna le dawimangpa hong zawhsak. David in Goliath a zawh mah bangin ah Jesu in kei tangin mawhna hong zawhsak a, David gualzawhna Israel bup in a hamphatpih manin Jesu gualzawhna ken hamphatpih kai ve maw ci muh theih hi ve aw. Maw. Piancil a lian 1, a neu 1 a kipat cilin, Pasian leitung le vantungte bawl a, leitung vantung lim le mel nei lo hi. Tua ciang a tungah Kha Siangtho kikimvel a, tua ciang Pasian vak om hen ci, tua ciang khuavak hong om hi. Aw, Pasian ka neih ma ka nuntakna a lim le mel om lopi hi, a mumal lopi hi a, Kha Siangtho in hong tok in ah, tua ciang Pasian khuavak in hong tan ciang, Jesu khuavak ka muh ciang gah a suang thei mi ka hi ve le. Topa muh thei e. Tua ciangin Lai Siangtho na sim ta uh hia? Kei in lai thei lo ci kei un maw? Topa in hih Lai Siangtho pen a hai pen pan a pil pen dong a ding a hong koihsak ahi maw? A veve, i paulapte pen hai vai lua e. Mi pawlkhat bangin ah Lai Siangtho a haksa mun ta tang dong ding un ah, Lai Siangtho tel haksa lua sim thadah ci an. Ken amau kiangah siang gen mahmah leng Lai Siangtho a tel hak takpi pen za lak a 20 khawng bek hi ding hi. Upna le hotkhiatna le gamtat nading ciang pen Pasian in ah ABC bangah a baih dingah a koih hi. Tua na theih sunsunte na zui hia ci zel e ken. En i zui tam? I gen, Pasian a dingin hun pe ni. Tua zawh ciangin Topa aw ngai ni. Lai Siangtho sungah Jesu mu ni. Tua hi leh lawp kik ding. A thumna dingin ah na lawp kik nop leh dai dide in hun, dai dide in hun na zat kul. Bang hang thei keng, dai dide a hun zang ding a hong to hong to nuam mai hi ve maw. Buai lua na hi uh tam thei keng. Maw. Hihte in ah maw, Topa in amau hopih, Pasian om, amau ompih ahih lam pen bang hun a thei uh a leh, Topa a muh nawn lo uh ciang, Topa in a pusuah khit ciang thei hi. Pasian hong hopih pen maw, a tangpi ah i nung et ciang kithei zaw hi ve. Tulaitak sangah Mangpau ah, we can hear God's voice in hindsight ci. A thupiang pen i pelh khit ciang, haw, tua lai-a Topa in hong kem, Topa in hong hopih ahi zen mah ve le hei hai, a na kithei lo i cih theih zel pen. Na i telsiam hia? A yang tua pen maw, ei a pen sawt thei lua e, kum 2 khit ciang khong en in, tua Thai gamgi kan lai-a Topa in hong kem lo hi leh, kum 10 khit ciang khong ci sansan pan e. Tua bel zekai lua. A tips khat hong pe ning ei, Pasian tawh na kithuah nop uh leh maw, zingsang nai 1 a thote zong zingsang mah hi no a dingin ah. Sun nai 1 a thote zong no a dingin na thawh hun uh pen zingsang hi. Nitak na sem hi mai thei na hi uh ciang maw. Na nasep uh pen nai 3 ahih leh, ahih kei nai 2 ahih leh maw, nai 1 in tho un la maw, zingsang Topa tawh na pansin dih uh. Nuam ding, tua zawh ciang na ciah uh ciang maw, kisil un la, gam lum ai hi tak lum luai ciang. Na kisil khit uh ciang, tuni ka hun zat dan, ka nasep sunga ka hun zat dan ahi zongin, ka omdan pen bang ka cih laitak lungdamna tawh kidimin Topa tawh kinai-a kithei ka le cih ngaihsun unla. Tua Topa in hong hopihna thei na kisak leh a zing ciang tua mah hih kik lecin Topa in hong hopihpih, hong hopihpih dingin sun tawn zan tawntung Pasian tawh kithuah den ding na hi ve. Piangthak taktak na hih leh tua zah vala na ut om kei. Nang tawh holim nuam bek hing denin sianu nung saksak. Tua Topa aw na za kikkik, na za kikkik lecin lawp kik mahmah ding hi teh. A nihna dingin Pasian sungah na lawp kik nop leh worship le music hoih ngai in. Zephaniah a lian 3 a neu 17 ka sim a, lamdang ka sak dan. Um nuam lo dektak ka hi ve. In a Hebrew a va sim kik zezen. Tua zawh a Mangkang a va sim, ei pau va sim. Mangkangten zong Zephaniah pen Hebrew a gelh dan lian na let ngam lo ve. KJV nangawn in na let ngam lo. Bang hang ai tam thei keng in a, Hebrew pau in sim unla, Judah te in a, Judah Mangkangten amau a ding a a let pen uh a maw. Zephaniah a lian 3 a neu 17 na sim leu cin Tree of Life Translation Version pen a bang gen ding hiam cih leh, Pasian in lungdamna tawh no tungah la hong sak ding a, pawi sungah mi lungdamte pen lam ding ci. Tua lam cih kammal Mangkangte zong let ngam lo uh ei ve. Ken nidang a Pasian pen a tu gemgam den ding. Christmas putek dan a cawm gemgam ding in a, nui mel lo ding. A cih leh, a thumang piante muang khum lot ding, thuman lote tawsat bek. Ken nidang Pasian pen tua dan ding sa, ka lawp luat leh ka khutpi ka ip sungah a tang leuhleuh hi ci ding sa tu Pasian pen. Ang Zephaniah sim ding uh, lungdamna tawh la hong sak ding a, pawi sungah lungdamte pen lam ding ci. I Pasian lam ding ci. I Pasian la hong sak kum ding ci zen hi ve aw. Tua Pasian a biate hi ve hang aw. A lamdang dan, na Pasian muh ziau zong na khel sin ding uh. Tua in hong lawpsak ding hi. Kei hih Lai Siangtho mun ka sim khak pan maw, mawtaw sung khawng a tai a, ka sungah Pasian in la hong suahsak leh maw, Pasian in hong hopih ci nawn lo ka hi ve. Pasian in la hong sak khum ci ta hi. Kei tulai Topa in hong hopihna la pen a style mahmah khat hi na, Benjamin Lianpi la. Hi sei ve kei a pen. Bang a leh tua la, thawh hun a tun man kitho hi lo, nong thawhsak man kitho hi. Sep ding a phamawh man kisem hi lo. Nong sepsak man bek, nong sepsak man bekin a kisem zo hi maw. I la phuah dante kikhel ta in kei lungdam lua e. Nidang a late bel gimhuai thei lo, kei bel mi happy huai ka hi a, te, ci. Malaysia Zomite in limtak na ngai uh, self pity maw. Ei le ei kihehpihna pen maw, dawimangpa kiang pan hong pai maw. Ei le ei kihehpihna, ei le ei kineu etna pen maw, humility kiniamkhiatna hi lo ai maw. A kammal zong tuam hi. Humility kiniamkhiatna i cih pen, Topa, kei tuni ka thawh phet pan ka nasepna ka pai dong ahi zongin ah, zan dong ahi zong, nang nong kep kei leh nang lo tawh bangmah hi thei keng. Na ka sep zawhna zong nang hang bek hi, ka thawh theihna zong nang hang bek hi, Topa aw cih pen kiniamkhiatna hi ei tua. Ahi zongah, Topa, kei bangmah le mah ka khua uh zong ka nu ka pa zong ngai thei, tua pen kiniamkhiatna hi lo. Tua pen dawimangpa hong piak, Pasian in nang hong zat nopna tan hong zat, thupha hong piak nopna tan hong piak thei lo ne, hong kaih kikna te dawimangpa na zat ahi ve. Hun paisa mawhna bawlna mu le zong, piangthak na hih leh Pasian a maisak khit, dawimangpa na hun paisa hangin kikai kikkiksak nawn kei uh. Dawimangpa ngian pen maw, koi teng pan hong kaihkhop gua pai tam thei kei zong ina, na sem a mai Kawl ngian le Kala ngian a gawmkhop hi ngian khai cin. Zo ngian pawlkhat tawh. Kei bang ka pianthak ci lai, number 4 ngawl. Number 4 haksa pi a kingawl in kum 7 sung khong i mang khong a number 4 in hong hel ta zen hi ve. Hong veh kikkik e, hong veh kikkik e, zawl lui ne, ne i khelh mah bang. Hong veh kikkik e. Khamtheih sung ei ten thei ni uh te mate. I mang khong suak. Canada pastor, ei mite, Mangkang pawlpi a pastor sem, classical guitar siam mahmah. Kum 20, number 4 a ngawl khit ciang man la hong phuak hi na. "Miss White, you ain't gonna fool me tonight," ci na. Min zawl la phuaksa. A man number 4 a phuahna hi na. Nungak kang aw, tuzan hong zol zo kei ni teh. Number 4 aw a cihna hi ve. Kum 20 a gualzawh khit ciang la phuah e. "Miss White, you ain't gonna fool me tonight," ci e. I hun paisa in hong helhel. Tua khong dawimangpa kiang pan ahi maw. Nang le nang kiheh ve, ka khua uh neu lua, ka tua ci kei, lai tan zong kikah kha lo, Kawlgam ah, ka boih zo pan lo a, ka bong sen, mali pai bang mai keng. No, Pasian aw nang thupha hong pia nuam le cin hong pia thei cin a. Laipilte bek thupha pia ding ci lo cin a. Nang na laptoh nopte na laptoh hi le la, Topa, kumpi na suah nopte na suah hi a. Nang hong bel in ci leu cin maw. Tua hi ve kiniamkhiatna i cih. Self pity ei le ei kihehpihna hi lo. Dawimangpan self pity tawh Zomite nak nawk luan kiniamkhiatna sak a i man a sat cimit nuam hi a ngei tua. A lungdawk le zong pek tum kik. Dawksak loh limlim ding tuate pawl. Pusuak. Neu lai-a i nute hon inn a zut khit ciang a va lut khat a ciang tai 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 kha leng ci ciang maw. Ka inn veng nu bang, ka inn veng pite ku bang mau hiang mun pan ai ciang ua ko ka thusate uh hi na mau kingai mahmah in a tute bangin a inn nin khawng mami maw tai tha ci maw na a ci ciang a lu khawng dawk le tai tha nang ci maw ta sat kik ding e. Ei le ei self pity pen a minam deidan hong ci kei un la. A phadiakin ah Kawlgam Zomi sungah no le no kineuetna pen sang lua, dawimangpa in zang lua, tua tawh hong kai niam niam. Hehpihna tawh tua na na sattan vo. Pasian kilamtosak lel un maw. Mihing in hong hehpih ding thupi kei, nang le nang na kihehpih ding thupi kei, hong hehpih ding Pasian hong hehpih ding thupi e. Ka gen ni lo khat, ka ute uh khat siate pahtawina ah gua tawh bawl un ah pahtawi ah a lot kiakkiak uh le ka papi in ah na sang lap lo kei vo, na khiat suk uh ciang na lua in cei na ci. Na khiat suk uh ciang na lua in cei, na sang lap lo kei vo. Mihing in hong lamto thei, ai hong khiat suk ciang na thei, hong pakta thei, hong pahtak loh ciang na thei. Ahi zongin ah hong hehpih ding Pasian hong hehpih le maw. I tatkhelh khak zenzen ni a zong hong maisak thei Pasian thupha hong pia nuam le maw. Tua hi vua i et zawk ding. Mawte, na hun paisa na mawhnate hang un kithanemsak kei un a, na khankhiatna hang un kithanemsak kei uh. Kum pai masak a teci zong pang khit ing. Tampan nuam nawn keng. Haksatna hong nawk teng zong nong theihpih khit uh hi. Ang Topa na bel dih uh. Kiniamkhiatna i cih kei mawsiat kan khat mahmah zong Topa nang lo tawh hi thei lo. Vantung ka tun nading bek hi kei, leitungah zong nang lo tawh hi thei lo hi ci leu cin Topa nong kep ding dan. Billy Graham maw, leitung khempeuh a thugen minthang penpa. Aman thugen le mi a tengval in ah stadium dim ah a ngaipa. Interview a bawlna uh ah, kei maw gina lo lua, kei gina lo lua, ka gina loh dan zezen, Pasian in setkan khat bekbek zong hong ompih kei leh a tuk ding hi veng aw, tua mana Pasian hong khah ngei lo hi ve, kei ci zen hi ve aw. Kiniamkhiatna i cih tua hi ve aw. Tua sen a na paisin dih ve aw. Topan thupha hong pia lua inteh. Hun paisa in hong nawknawkna mu leh a om na hi uh tam, ka lungsim ah hong gol lua ciang hong gen pak ning maw. Lai Siangtho na sim uh ciang hih bangin na sim ngei uh tam? Sawltak Paul laigelhte ka sim ciang maw, ka lungsim ah om pen Sawltak Paul a pianthak ma a Khristiante that ahi ve man. Na thei lai uh hia? Stephen a kiden lupa, aman a denglum bek hi lo. Ken amah khan ne, ke tavuan la ning e, ken a mawh teng pua ning e ci lanlan ahi ve, thupi kisa mahmah. Ai hong pianthak ciang maw, Pasian thugen dingin hong kipat ciang, Sawltak Paul Khristian biakinn ah a thugen ciang a mi thahte tate a tu dih aw ci kai ve. Lai Siangtho khawng Kha Siangtho in a gelhsak lai-a biakinn ah a simkhiat uh ciang, tua Pasian a zat Lai Siangtho gelhpa pen i pa thatpa hi ve ci uh tam? I nu denglumpa hi ve ci uh tam? Topa Jesu in angkawm numei a maisak nu, biakinn ah teci a pan ciang a luphoppih pen thugen a ngai tam? A luphoppih pen zi in a thugen a ngai tam? Maw. Peter in a bil a satthiatpa Khristian a suak hileh, a pianthak mang ka bil satthiat ci tam? Tua hangah Sawltak Paul in nunglam thute kimangngilh bawlin a kung en in ah vantung lam zuan ka tai hi ci. Hehpihna tawh na nunglam uh na mangpha vo. I vekin, hun paisa a bangbang a thupi, a thupi lo bye bye ci pak sin di nei ven, bye bye ci pak di vo le. Hun, na kiang ua teng na len la na nunglam a khempeuh a hoih ei zaw pai zaw bye bye na ci pak di vo, la kik thei nawn lo ding ei ciang maw. Mi kha, pute khat in kum aw nang na pai pai kei, hong pai kei ning a cih dan pian khat in a. Hun paisa nang pusuak kei, kei hua om nawn lo ding i cih kei le dawimangpan tuate khong zang thei. Maw, dawimangpan zang thei. Coach Suizi kici Thailand ah OMF, Overseas Mission Fellowship te i missionary pa Coach Suizi. Thailand ah Buddha te lak khawng a hangsan taka thugen gengte in ah ni khat biakinn pan thugen khin a pai khin a phepheng thau tawh na kaplum biakinn mai a si. Tua zawh sawt lo cianga mi khat in biakinn a teci pang thugen. Tua laitak Mangkang numei khat a thugen ngai pen kap nge nge, a khitui luang nge nge, a khitui luang nge nge. A thugen khit ciang tua pa in ah ka thugen in hong khoih kha hia, bangci a hia, thu kong ngetsak dia ci leh, hi lo. Den a na gen, ka pianthak ma in sia khat kaplum ing na cih pen ka pa hi. Na kaplup pen kei pa hi. Ahi zong ka pa na thah na sa a, a kap hi keng. Ka pa sisan pen mawk luan lo ahih man a lungdam lua kap hi ing ci zen hi. Na mawhna lian pen nangawn Pasian na ap dih. Tawntung dong a thupha ding a a khel thei hi zen ve aw. Hang tua ding a bel Topa hopihna i zak kul. La pan zong hi thei, Lai Siangtho pan zong hi thei. Topan langsak khum hiauhiau khong i zak kul. Topan tunai no bang la tawh hong hopih? Na lungsim ah bang la suaksak tunai? Pasian langsak khum hi gige mai thei maw? Kei zong tuteng Benjamin Lianpi la pen deih lua ka hih cianga, Topa nang kei kikep zawh man hi het lo cih pen ka phawk ding deih lua na hi ve maw? Phawk mai ngei Topa. Nang hong kem kei lecin ni khat zong khan kei ning ci ki-ap kik sansan e. Tua bang na ki-ap kik uh a kul tam? Tua leh i zawhna dingin Topa sungah na lawp hithit nuam uh leh lawm hoih nei vo. Emau lampi a pai pen in a lawm tawh lawp khawm uh ahi ve. Tua zawh ciang pai unah nungzuite tawh lawp khawm uh. Nang bek a sawt lawp zo lo ding. Sente paunak bangah leh na kinawh leh nang bek pai inla na lawhcin nop leh a kung dong na tun nop leh mi tawh pai khawm in ci. Lawm hoih nei o. Ahi zongin ah mi hong hui phanphan ding, hong thanemsak thei ding lawm bel hi lo ding maw? Na semsem in kimuh suse. Na thei hia, tuate tua ci ahi ve zenzen lawmlawm. Tuate tua kingai cihte pawl hi lo. Tuate kha lamah bangmah ciang tun lo ding. Tua a ut uh kingai ta ve, nang tua kisai lo. Maw. Amau khasum zong hong pia lo ding. Ei a pen nupi teng kimukhawm liailiai un. En thungen lo ding uh i sak leh a hehsa peuh hong ciah thei uh e. Tua in tua ci zen hi ve lawmlawm, ei Pasian a ding hi za hanciam ci hong tong pai thei uh e. No. Lawm hoih Pasian sungah thang pia thei ding. Maw. Na mawh ciang zong midang kiang gen lo a, nang maitangah hong gen ngam ding. Phat na kul ciang zong hong phat ngam ding. Sawltak Paul in lawm hoih nei kei leh ngaihsun sin dih uh. A lawm pawlkhat in taisan ahi ve. Demas in leitung ip lai man nong taisan hi ci. A dahhuai dan ahi zong a maw. A sih ding kuan ciang a lawm hoih Timothy te, Titus te, Marka te ngai si nge hong pai un ci a laikhak ahi ve. Sawltak Paul in lawm hoih nei kei leh maw, amah thonginn sungah a khut kihen ahi cianga Thuciam Thak a tamzaw nei lo ding hi ve. A lawmten, a man genin a lawmten gelhsak hi zen ve, lawm hoih a manphat dan. Lawm hoih lo i neih leh lam aw. Job tangthu, Job a tangthu en dih uh. A hehnem dingah pai sa leh hehnem mahmah lo, a ko dingah pai uh hi zen ve tua teng. Tua bang lawm na nei uh hia? A lawmpa uh. Tua zong thu tua a dang khat hong gen lai ni. Job zi pen a na siat ding dan. Dawimangpan a innkuanpih teng thatin a zi hawi zen hi ve uh. Hih nu pen a sih zang hing le zang thei zaw ning a ci dan pian khat. Tua hangah hawihawi khawng i om khak leh nawngkai ding ahi maw? Leitung nuntakna nuamsa hi lo, phunphun in sawtpi nungta bilbel cihte pawl khawng zong dawimangpan a sih sang hi dan, phunphun le pawlpi a ding nawngkai zaw dingin hoih zaw ding hi. Pasian na kiciantakin sem thei lo ding ci zong hi thei e maw? Hih Elihu te pawl, a lawmte pawl maw, a hehnem ding a, a dahpih lua dan deuh a va pai lutlut un, va tu khen khan pong mawk un a, a hehpih lua kinei in a tua khit ciang, na tua ci, na tua ci, tua na mawhna te, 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 te. Mi mawhna zong de Pasian ei nai thang pia lo ahi maw? Mawhsak a kisam le Pasian mawhsak nai in teh, nang tavuan hong kipia kei. Nang tavuan pen galte it ding hi. Thukhen tavuan pen Pasian kiangah ap leu cin maw? Pasian hong pau ciangah a lawmte tai dikdek hi ve aw. Bangmah thei lo mawk paute ci suk hi ve aw. Mi cancer nei cina khat om leh, tua lai-ah tua ci uh ahi ve. A gu a thu a koite hi khawng ci ve. Nang Pasian maw? Nang thei maw? Nang tung hong tung ciang ei le nang bang thuak? Min tuang ci leh, dek suai kei a bel tua hang hi peuhmah kei. Leitungah hih bang a thuak pen a nak tam lua hi ci. Sahangin a pehkhak ding kigen thei kei. Mi tungah tuntak, bang hi hial oi zen tam lawmlawm ci. Nau hi lo. Mawhna in a suksiat leitungah kiom, a nuam a pha i tuah ding i pelh thei om lo. A zong tua bang kawmkal a zong Pasian tawh a kithuah theite in leitung nangawn a vantung nopna ngah ding. Vantung a la nuamsa zaw kan lai ding. Jesu in tua hong pia nuam hi aw. Pawlpi mite, ZCA te, Jesu in tua hong pia nuam. Tua sang a tawm zaw hong pia nuam lo. A niam penpen hong piak nop pen maw, vantung la hong ngahsak nuam, leitungah la vantung nopna hong pia nuam. Tua pen a sen niam pen hi hong piak nop teng lakah. A dang tampi om lai. Sawltak Paul in mit in mu ngei lo, bil in za ngei lo ci liang e. Teci hong pangpang ning maw, a kipasakin hong tuat kei un la. Lungdam lua ka hih man kong gen hi. Nidangin ka hotel uah ka sumbuk uah Malaysia ah hiah Twin Tower pen e. A poster, nidang a poster te i thei lai hia? Tua moh lim khawng, naungek lim khawng inn ah i suan kei te. Nidang a ko tuate Malaysia Twin Tower pen ka sumbuk a suang kai ve ua, sumbuk luleng kimu lian. Ka nu tutna lamah bel buci hong san man zong om. Ka nun tua lai-ah buci hong san deih ahi cianga. A naupang zawte na theih kei uh leng maisak mai ning ei. Kua tengin nidang leipi ah tua buci hong san sakol a om lai a thei kha teng kua teng? A thei kha lo zong om hi ven tun maw. A thei kha lua maw. Na, leipi ci maw maw, sorry, lansong ah i zaw ei. Ngiahzih tupna pa mah. Hi kheu kheu tai ve. Tai sang puak nuam nuam uh zong kingai ei hong. Ka zawlpa nuih za lo maw. Ei, Kawlpau khong cin mawng tui ho pai ho pi lo maw. Ngapik tawh kihel li lai maw, tua cin mawng zong lim mate, cin mawng le ngapik. Ei, sun ciang a cui. Ka na khangto ia Kawlpau ah. Bang a le ka gen so. Bang e. Twin Tower maw. Sorry. Nuamsa lo kha. Suakta lo kha i ngeng maisak vo. Yen ciang suakta kei leng sia lian buan khami lo hong sak kha le ka cih man e maw. Hi tak bek a dingte khami lo, a paikhia zelte khami hi tua kai cianga. A paikhia zel hi ngei. Kei zong a kisin ni ta. Khami na a tua ti hi le paikhia zelzel ding dan. Ok, tua Twin Tower pen ka neu lai uh sumbuk lut sim kimu ai cianga. Topa Topa tawh tutung Pasian in ah i ginat loh pipi mah tawh i zum i dah teng, i mawh teng singlamteh tung hong selsak in ah, leitungah zong hong tuam a, thupha namkim hong pia ahih manin ah, Topa tung lungdam i kohna in a lim bek a mu hi loin, a kiang mah hotel sap in zingsang i thawh simin Twin Tower mu ni ci a, hih lai-ah Bukit Bintang ah tua tawh kinai mahmah hotel hong sap phei kai ve vua. A kiphasak a bang hi lo, Topa tung lungdam ka kohna e, nidang a lim bek a ka muhmuh. Tun nang ka tungah hoih lo mahmah, ka mawhna khempeuh hong maisak a, tuuno puan tawh hong tuam cin a, ka zum ka dahna teng hong khelsak in, thupha namkim hong pia cin a, ka mihing lui nangawn, kei nangawn in ka haih ding zah in thupha hong pia khin ta na hih man, Topa lungdam, ka mit takpi in hong musak ta te ci a Pasian kiang lungdam kohna tua tak a zin tung hi ung maw. Na hun paisa thei keng, Pasian in tua nuntakna hong pia nuam. Na ki-ap sin dih. Tua in hong lawpsak dingin, nisimin amah tawh hun zang lecin na lawpna mansuah ngei lo ding hi se.